Karai Kasang a tsun ai ga hpe madat mara ai hkan nang hkan sa ai hta galu kaba wa na ngu grai ahkyak nga. Karai Kasang a chyeju hpung shingkang htani htana dut e agrin grau nga u ga law. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai hpawt manap nhtoi nan jan hta, kabu gara let Karai Kasang a chyeju nta anhte asak hkrung lu ai majaw, Wa hpe chyeju dum ai hku re. Dai hpawt timung anhte KBC online kaw na mungga hpe e garan lu na matu, se-ang ai kanu wa ni kaw na shatsam mai majaw mung, chyeju dum ai hku re. Tsawra nu wa ni, dai hpawt manap anhte n-gun jawm la na matu mungga gaw, Hkristu hta madat mara ai hte kaba rawt wa ga ngu ai ga baw npu kaw n-gun tsam jawm la ga. Hkristu hta madat mara ai hte kaba rawt wa ga. 1 Samuela daw kaba 15 kaji 22 hpe hti na nngai. Yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau tung hta grau kaja nga ai, nga ai re. Dai majaw tsawra nu wa ni, anhte madat mara ai ngu gaw mungga rai nga ai, mungga ngu gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe kamsham ai lam mung, dai mungga hpe madat mara lam rai nga ai. Dai majaw dai madat mara ai ga si langai mi gaw mungga rai nga, grai kaba la ai ga si ga manaw langai mi rai nga ai. Dai majaw dai hpawt anhte n-gun la na matu hta, ndai gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 37 kaji 5 hta, na lam Yehova hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na ra ai, nga. Dai majaw KBC a anhte amyu hte mungdan gaw gap ai ngu ai kata kaw mung anhte madat mara lam gaw grai ahkyak ai. Ndai gaw, ya hti sai Shakawn Kungdawn laika gaw anhte Yehova hpe anhte a lam gaw ap da chye ai, rai timung shi hpe kamsham ai lam hta gawng kya ai. Dai majaw shi hpe kamsham ai lam hta gawng kya ai majaw, anhte a asak hkrung lam gaw, mungga kaw nga hte maren anhte tam timung n mu ai, anhte shaga ting n htan mat ai lam nga ai. Dai hpa majaw e nga yang, anhte gaw moi na ji jaw nat jaw makam hte bung ai. Anhte gaw nat hpe lama mi jaw jang gaw, kam da sai, shi hpe ap da sai, ngu hku rai nna she, ndai bai shangun sha le, anhte dai makam zawn de Yesu Hkristu hpe she anhte ap da jang rai sai ngu hku, hkauna ni hpe sin shangun, gat seng ni hte sin shangun, ma ni jawng sa jang, ma ni hpe sin shangun ai galaw chye, dai hku n rai nga ai, ndai chyum daw gaw. Dai majaw, shi hpe ap da na, shi hpe kamsham nga na, kamsham ai, madat mara, hkan nang hkan sa ai, ngu ai re. Dai majaw, anhte nawku sa ai, mungga hti ai, akyu hpyi ai, mahkawn shakawn ai hte n rai nga ai, n rai nga ai. Anhte asak hkrung lam hta, tatut hta madat mara ai, hkan nang hkan sa ai ngu ndai grai ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai chyum daw kaw na anhte sharin la lu na matu gaw, 1 Samuela daw kaba 15 kaji 1 kaw na 30, daw kaji 23 hta tsun da ai lam rai nga ai. Ndai gaw, anhte na ga chyalu sha rai nga ai. Egutu mung kaw na mayam prat kaw nna, yak hkak jam jau ai tsin-yam kaw nna, le wa ai, mayak law law lai di na, Mawshe woi pru wa ai, dai ni na anhte prat hkrung nga, hpyen yen yen taw nga ai shara, hpyen yen yen taw nga ai hkrun lam kaw, ndai Amalek masha ni shanhte hpe hkan zingri ai, Amalek masha ni shanhte hpe hkan zingri ai, hkan sat ai, ndai hpe Yehowa matsing da ya, Yehowa matsing da ya nna she, Samuela namman chya nna hkawhkam byin wa ai, hkawhkam Shawlu prat du ai shaloi, ndai Amalek masha ni hpe sa pru sa su, sa nna, anum ala ma kaji hkri tung hkri wang n nga, ndai sagu dumsu nga mahkra hpe sat kau, matsan kumtung kachyi ma hkum shingam ta yawng hpe sat kau nga na, Yehowa tsun ai rai nga. Dai shaloi she, ndai Samuela gaw hpa di ta nga she, sa na she, dai grau kaja hpum sau zawn re ni hpe shangam da, grau tsawm ai numsha zawn re shangam da, hkawhkam Aga hpe mung n sat ya jahkrung woi wa re. Dai majaw Samuela hpe Yehowa gaw bai tsun dat ai shaloi, bai sa, bai sa yu shaloi ndai, ya Yehowa tsun ai ga madat ai gaw madat ai ga, taw nye na kaw gaw dumsu nga nsen ni na nga le nga, dai shaloi ndai Shawlu hkawhkam tsun ai, na masha ni da Karai Kasang hpe hkungga nawng jaw na matu nga nna, sagu dumsu grau kaja hpum sau ni hpe la wa ai da, Aga hpe mung, hkawhkam Aga hpe mung jahkrung rim wa nga tsun ai. Nang Yehowa ga madat ai da. Ndai 1 Samuela daw kaba 15 kaji 23 kaw hpa tsun da ta nga yang, nang Yehowa ga kabai kau nit dai majaw, nang mung, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna kabai kau nit dai, ngu ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ndai Shawlu hkawhkam mi kaji ten hta hpa n re ai, ndai n mai re hpe, Samuela gaw Karai Kasang matsun ai hte maren namman chya ya nna hkawhkam shabyin da re. Rai timung, Karai Kasang ga n madat jang, ndai zawn e na hkawhkam aya jahkrat kau ai, shi hpe kabai kau ai, jahtum e, shi Hpilisti ni lata de shan wa ni yawng si mat ai, shi mung si mat ai, shi hkum shi galun si mat ai kaw du hkra, shi a hkrun lam gaw htum mat ai re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a tsun ai ga hpe madat mara ai, hkan nang hkan sa ai hta galu kaba wa na ngu grai ahkyak nga. Dai ni dum nta gaw, dum nta gaw kanu kawa kashu kasha ni nta masha ni shada madat mara ra. Dai ni anhte wuhpung wuhpawng kata hta madat mara ra. Dai ni anhte nawku hpung kata gaw rai timung, shada da madat mara ra. Ndai madat mara jang gaw, ndai gaw, mi tsun ai, anhte a jahtum ai lam gaw, htum mat na, hten za na, kabai, Yehowa anhte hpe kabai kau lam du wa na rai nga. Dai majaw anhte gaw, madat mara yang chyu sha, anhte a dinghku ni, anhte a wuhpung wuhpawng ni, anhte a amyu mungdan ni, galu kaba wa na lam nga ai. Madat mara lam n nga yang gaw, anhte htum mat na lam, ndai gaw tsun da nga hku re. Dai re majaw, anhte gaw shi tsang hte tsang madat mara ai lam hta hkawm sa ra ai. Ma ni rai timung, madat mara ma hpe kanu kawa grai tsawra ai, shi shawng lam mahkra kanu kawa lit la ai zawn, dai ni anhte madat mara yang mung, anhte a shawng lam hta Karai Kasang gaw, Shakawn Kungdawn daw kaba 127 kaw tsun da ai hte maren, naw yup nga yang a jaw na ra ai, da. Dai majaw anhte Yehowa a ga hpe madat mara nna hkan nang hkan sa ai hte galu kaba wa ai kashu kasha ni tai ga ngu na, ndai hte myi hte n-gun atsam jaw let hpungdim ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.